Де, массо а маршалла вогӀийла. Тхан даре хьоьжуш сацийша хир дара шу. ХӀара ведущий болх тахана тӀебиллина. Я думаю, я справлюсь. Шу чӀогӀа хьалха тхо даьхкича шу дацара. Шу даьхкина дацара. Цундела шу цхьа жима тхоьга хьаьжча дац хӀума. Шаьш дуьйр олий тхо цхьаъ а. Соьга лично аьлла, аша массара а йо. Вот. ХӀинца Дамбаев ву боху, аша чӀогӀа веза боху дина кхайкхина. ХӀинца и сцена тӀе хьакхайкхича муха хета шуна, исбаьхьа иллешца? Дика аша куьйгаш ду хьан вогӀур ша боху цо. Звукорежиссёр Владимир Можи. Таит Исраилович ша юй хоуьйтуш, вай халкъ артист, йовзуш хир ю шуна иза чӀогӀа. Хир ю алар цо суна хӀинца, соьга хӀора хьаша. Со йовзуш ю царна, со езаш ю царна. ХӀинца Дамбаев Мухьаммад схьавогӀу, шуна леррина иллеш.